Bobo tanki kwlwkmani jaga khe. Oro bo. Iko bolti no twi yachakmani bolti no twi ser kha. Bobo tanki ta. Hwnkhe oro twi khaiwi oko tamnai. Orono. Saka orono. Saka thwi rijak ta. Orono kwlwgwi thwi. Orono kwlwk kha ta na. 1.5 bosorni na. Oro naisok khna. Saka ta. Kwlai khe bachai manliya ta. Bwswk time rogo sajak khna? 1:30. 1:30 rogo. Ang 1:30. 4ta o. Hwnkhe obo nang kukunyai phikha tin. Kukunyai mani nukya, o bisi o sabjak. Oro waini nai phikha, oro waini nai se lai, ai nung thangbai kha. Oro khe mansukliya. Bera. Bumai ko. Aisa nini aro je gothona ma bo dino. Budbar dino no time rok khe. 1:30 rok na. Nwng khe bini tamo khlai achraini? Bini ma achraini mung khe tamo tongmani? Chwla to bwrwi? Bwrwi na. Hwnkhe bo tang hai khe khaijama? Kaisa phone kotor kok sadi. Ang khe nogo parani mayo bai aswk tonglaimani. Saimanya abo hai wngnai hinwi ang khe kha bwtharwi tongkha bini nana bai tongkha. Hwnkhe bo bini nana khe belai twi kiphil pai rohor tongkha. Ang biyang bo thangkha na hinwi tongkha. Hwnkhe ang khe bono aswk tongkha, bo khe ano aswk tongkha. Bono care khaina kwrwi thangkhe bo. Bini sakhe ayang thangwi thangkha na. Tei waisa phuru rogo bo para rogo thwilai rogo. Tei haiphano a dino khe ani bwkha kisa phano khaksa phano tongna thangya. Omo hai para rogo thwilai rogo. Bwkhao se ulta jolmung khai tongo boni thani. Tini le tei waisa borok khe phuru twi phaikha khe tei waisa se ang bono nogo tini. A dino bo phano se uansukjakya. Hwnkhe tabuk chwraini bini babu khe nogo tong tamo? Baire thangjak. Kunu communication narwk tongkha nwng bai? Kunu phano narwkya. Hwnkhe nwng bai khe choli tong tabuk? Hwnkhe choli bek kosto tongo na? Belai khe hambai, chwng tini khe tabuk bo bisingtwi chwng phaimani bagwi sikla hamkrai bodol bisingtwi chwng tini chini je para rogo, kunu jaga rogo thwikha tongnai wngkha chobano kaisa lama mankha, boni bagwi chwng belai khe hambai mano chini takhuk bukhukno, tai chwng joto chini sara Tripura ni borok no chini Tripura chwng obo message rwna muchungo. Obo hai kami kami tei puja borok tongo, chwng bono chubanani nangnai, chubachu ma khainai, aboni chini raja ni naharmung, raja ni je naharmung nasini chwng tini oro kuthum khailaio, chini bukhuk tai takhuk songno chwng je puja no chwng chubana bagwi. Omo hai khe jotono chubai phaiya khe, chubawi chwng bwskango aguk thangmana bagwi, tei raja ni naharmung no chwng puron khaimana bagwi, chini joto sikla rok abono khana thwng tei abo borok aguk phai hinwi ang ani kok samano. RD block Belbari amchaini Bidya Chandra Para phaijak. Bharat Chandra phaijak. Bharat Chandra ni khoroksa chini bukhuk jukni bini chwrai yok lwgwi thwimani bagwi chwng oro sikla hamkrai bodol lengwi chwng bono chini je yak chuktu chwng bono kaisa kisa khe chubana hinwi phaikha. A chubama je joto phai manjak phaikha chini oro bebak noro je sikla hamkrai bodolni joto leader rok tongo. Chini oro tongo leader rok phai manjak phaikha chini Saitya Mohan Jamatia, hwnkha hwnkhe cashier, hwnkha hwnkhe tei tongo oro advisor tongo chini takhuk Sudon, tei tongo oro chini takhuk Ranjan Debbarma, tei tongo chini oro Tonoi Jamatia, tei tongo chini oro Bimol Debbarma, tei tongo oro chini Duskini Walson Debbarma, bo hwnkhe to oro kwbangma chini joto phai manjak phaikha sikla hamkrai bodol ni wngwi chini kha kuar bai chwng kisa ma je chuktwi chwng bono sahajyo khainani bagwi phaimani bagwi chwng aboni bagwi joto chini joto Tripura ni joto Tiprasa rokno omo hai kheno kaisa tei kaisa no chini Tiprasa je dophani 19 ta dophani jara kwlwkjak tongmani aborokno chwng bwskang abo yak khologwi jotono omo hai khe chuba phaidi tini tei o Bharat Chandra ni chini bukhuk bumung tamo swngkamo Kartipanya Debbarma, bini bwsai hwnkhe baireo tongo, haiphano baira tong bwsai, bo bai tabuk bo jogajog kwrwi, aboni bagwi belai no khairok susu, bo tini omo hai khe bono kebo bwsai bwsa khibiwi bono rang ri rok chalokya, abono chwng khobor manmani logi logi no chini takhuk Bimol, Bharat Chandra kamini Bimol yang kisa phaidi. Bimol ni je uddokta bai chwng tini oro khe sahajyo khainani ba chubanani jora mankha.